Takvimler 1913 yılını gösteriyordu. Amerika'nın zengin fabrikatörlerinden biri olan Nazi göçmeni Fred Oesterreich, evinin tavanından sürekli garip ve ürkütücü sesler duyuyordu. Fred bu sesleri duydukça evinin perili olduğunu düşünmeye başlamıştı. Ama gerçek bir hayaletten çok daha karanlıktı. Fred'in karısı Walburga Oesterreich, namı diğer Dolly, tavan arasında gün ışığı görmeyen genç aşkını Otto Sandhuber'i saklıyordu. Tam 10 yıl boyunca evinin tavan arasında bir gölge gibi yaşayan bu adam, tarihler 22 Ağustos 1922'yi gösterdiğinde bu karanlıktan aşağı indi ve malikaneyi kana buladı. Tarihin en ilginç olayına tanık olmaya hazırsanız, şimdi o tavan arasındaki gizli kapıyı birlikte açıyoruz. Hikayemizin merkezinde Walburga adında bir kadın var. Herkesin bildiği adıyla Dolly. 1880 yılında Alman göçmeni bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Dolly, inanılmaz derecede çekici ve bunun yanı sıra insanları manipüle etmeyi çok iyi başaran kurnaz bir kadındı. Dolly 12 yaşındayken yine kendisi gibi bir Alman göçmeni olan Fred William'ın tekstil fabrikasında çalışmaya başladı. Fred sert, mesafeli ve pek sevilmeyen bir patrondu ama çok zengindi. Dolly 17 yaşına geldiğinde kendisinden yaşça büyük patronu olan Fred ile evlendi. Dolly artık Amerikan rüyası yaşıyordu. Devasa bir ev, bolca para ve zengin dostluklar. Dışarıdan çok mutlu görünüyorlardı ama o lüks kapıların ardında evlilikleri tam bir felaketti. Fred sürekli içki içiyor, her gece eve geç geliyor ve eşi Dolly ile hiç ilgilenmiyordu. Dolly ise sürekli kocasından ilgi bekleyen tutkulu bir kadındı. Kendi deyimiyle evliliğinde aradığını bulamamıştı. Tarihler 1913 yılını gösterdiğinde Dolly 33 yaşına girmişti. Evlilikleri aynı monotonlukla ve sıkıntılarla devam ediyordu. Ta ki bir sonbahar günü dikiş makinesinin bozulduğunu bahane ederek eşi Fred'den eve bir tamirci göndermesini isteyene kadar. Aradan bir saat geçtikten sonra Fred'in fabrikasında çalışan 17 yaşındaki Otto Sandhuber, Dolly'nin evinin kapısını çalar. Otto kapıyı çaldığında Dolly ipek bir sabahlıkla kapıyı açtı. 17 yaşındaki Otto kendisinden yaşça büyük, zengin ve son derece çekici bu kadının karşısında adeta büyülenmişti. O gün yıllarca sürecek saplantılı ve ölümcül bir ilişkinin temelleri çoktan atılmıştı. Başlangıçta her şey gizli buluşmalarla ilerledi. Ancak 1913 yılının Amerika'sında gündüz vakti eve sürekli genç bir adamın girip çıkması komşuların dikkatini çekti. Dedikodular yayılmaya başlayınca Dolly komşularına Otto'nun onun serseri üvey kardeşi olduğunu söyledi. Ancak bu yalan da komşularına artık inandırıcı gelmemeye başlamıştı. Dolly'nin aklına suç tarihine geçecek o şeytani fikir geldi. Dolly, Otto'yu kendi evinin tavan arasında saklayacaktı. Hem de tam 10 yıl boyunca. Dolly yatak odasındaki tavana gizli bir kapı açtırdı. Otto işini gücünü bıraktı ve bu daracık tavan arasına yerleşti. İçeride sadece bir yatak, biraz yiyecek, kitaplar ve bir daktilo vardı. Ailesi veya onu merak edecek kimsesi olmadığı için Otto'nun yokluğu fark edilmiyordu. Otto tavan arasında sessizce polisiye ve bilim kurgu hikayeleri yazıyordu. İşin garip tarafı Dolly de Otto'nun yazdığı bu hikayeleri dergilere gönderiyor ve takma isimle yayınlatıyordu. Otto yıllar sonra mahkemede kendini Dolly'nin kölesi olarak tanımlayacaktı. Peki ya kocası Fred hiçbir şeyden şüphelenmiyor muydu? Aslında Fred evde bir tuhaflık olduğunu çoktan fark etmişti. Evden eksilen yiyecekler, kaybolan purolar, geceleri tavandan gelen garip tıkırtılar. Fred neredeyse evde bir hayalet olduğuna inanmaya başlamıştı. Sinirleri bozulmuştu. Bu yüzden 1918 yılında Los Angeles'a taşınmaya karar verdi. Kocası aramaya devam ederken Dolly çoktan istediği evi bulmuştu. Dolly öyle ustaca bir plan yaptı ki taşınmadan önce Otto trenle şehre gitmiş ve yeni aldıkları evin tavan arasına çoktan yerleşmişti bile. Fred evdeki hayaleti geride bıraktığını sanıyordu ama hayalet çoktan yeni evdeki yerini almıştı. Fred için korkutucu günler devam edecekti. Otto tam 10 yıldır tavan arasında yaşamaya devam ediyordu. 22 Ağustos 1922 tarihinde gece vakti evlilikleri artık tamamen bitme noktasına gelen Dolly ve kocası çok şiddetli bir kavgaya tutuşmuştu. Bağırışmalar o kadar yüksekti ki tavan arasındaki Otto Dolly'nin hayatından endişe ediyordu. 10 yıldır tavan arasında hayalet gibi yaşayan ve Dolly'ye takıntılı derecede aşık olan Otto
Kavga esnasında tavan arasından sessizce inerek yatak odasına doğru ilerledi. Bu esnada kavga daha da şiddetleniyordu. Yatak odasındaki şifonyerden Dolly'nin kocası Fred'e ait 2 adet tabancayı alan Otto, kavganın olduğu yere giderken aniden karşısında Fred'i gördü. İki adam göz göze geldi. Fred Otto'yu karşısında görünce şaşkınlıktan ne yapacağını bilemedi. Yıllardır sesinden rahatsız olduğu hayalet artık karşısındaydı. Karşılıklı arbedeye başladılar. Kavga esnasında Otto silahı Fred'e doğrultarak tetiğe bastı ve 3 el ateş etti. Fred yıllardır evinin tavanında yaşayan karısının sevgilisi tarafından kendi evinde 3 kurşunla öldürülmüştü. Fred artık kendi dünyasında kurguladığı hayaletin kurbanı olmuştu. Paniğe kapılan aşıklar hemen orada bir plan yaparak olayı bir hırsızlık vakası gibi göstermeye karar verdiler. Dolly, Otto'ya yatak odasındaki tüm nakit parayı ve Fred'in pırlanta saatini verdi. Ardından Otto, inandırıcılığı daha da arttırmak için Dolly'yi yatak odasındaki dolaba kilitleyerek anahtarı dışarı fırlattı. Dolly'den aldığı pırlanta saat ve paralarla birlikte yaşadığı tavan arasına çıktı. Silah seslerini duyan komşuların çağırdığı polis olay yerine geldiğinde tam bir çıkmazın içine düşmüştü. Polis, Dolly'nin kocasını öldürdüğünden şüphelense de ortada çözülemez kilitli bir dolap gizemi vardı. Bir kadın, kocasını öldürüp kendini dışarıdan bir dolaba nasıl kilitleyebilirdi? Bu imkansızdı. Polisler evin her yerini aradılar ama unuttukları veya gözden kaçırdıkları bir yer vardı. Otto'nun saklandığı tavan arası. Yaptıkları plan tam istedikleri gibi işliyordu. Çünkü olay artık bir hırsızlık vakasıydı. Dolly, kocasının devasa servetinin tek varisi olarak serbest kaldı. Artık Otto'nun saklanmasına gerek kalmamıştı. İnanması güç ama Otto o cinayetten sonra 8 yıl daha o tavan arasında saklanarak yaşamaya devam etti. Evde Fred olmadığı için Otto daha rahat davranıyor ve daktilosunu daha sesli kullanabiliyordu. Ancak zengin ve dul bir kadın olan Dolly sadece tavan arasındaki kölesiyle yetinmedi. Kocasının cinayet davası sırasında kendisini savunan kişisel avukatı Herman Shapiro ile sevgili olmuştu. Bununla da yetinmeyen Dolly, Roy Coulomb adında başka bir sevgili daha edindi. Tutku dolu bu zincirleme aşk ilişkilerinden artık Dolly'nin çöküşü başlıyordu. Dolly bir gün avukat sevgilisi Shapiro'ya çok pahalı bir hediye aldı. Ama bu hediye sıradan bir hediye değildi. Çünkü cinayet gecesi hırsızların çaldığı söylenen Fred'in meşhur pırlanta saatiydi. Shapiro bu durumdan şüphelenince Dolly saati bahçede bulduğunu, hırsızlar evden kaçarken düşürmüş olabileceğini söyledi. Daha da kötüsü Dolly eski sevgilisi Roy Coulomb'dan cinayetten hemen sonra tabancanın birini saklamasını istedi. Başka bir komşusuna da diğer silahı verip bahçesindeki bir gül fidanının altına gömmesini söyledi. Tüm bunlardan sonra artık 1930 yılına gelindiğinde kıskançlık ve şüpheler devreye girdi ve Dolly'nin hayatındaki adamların hepsi polise gidip olayla ilgili bildiklerini anlattı. Polis yıllar sonra cinayet silahlarını bulunca her şey ortaya çıkmıştı. Dolly anında cinayet şüphesiyle tutuklandı. Hapisteyken aklına Otto geldi ve hem sevgilisi hem de avukatı olan Shapiro'ya evdeki serseri üvey kardeşinin aç kalmaması için tavan arasına yiyecek götürmesini rica etti. Shapiro eve gidip gizli kapıya vurduğunda karşısında zayıf, solgun ama son derece kibar bir adam buldu. Otto Samhuber. 10 yıldan uzun süredir Dolly'den başka kimseyle konuşmayan Otto her şeyi itiraf etti. Basın olayı duyunca Amerika kelimenin tam anlamıyla sarsıldı. Gazeteler Otto'ya Batman yani yarasa adam adını takmıştı. Dava yüzyılın en büyük magazin ve suç olayına dönüştü. Otto cinayeti itiraf etmişti. Kasıtsız adam öldürmekten suçlu bulundu. Fakat bu suçun zaman aşımı süresi 7 yıldı. Fred öldüreli tam 8 yıl olduğundan 1 yıl farkla yasa gereği Otto Samhuber tamamen özgür bırakıldı. Adını değiştirip Kanada'ya taşındı ve hayatının geri kalanını sıradan biri olarak yaşamaya devam etti. Peki ya her şeyin mimarı Dolly? Onun davasında jüri bir türlü karara varamadı. 1936'da ona karşı olan tüm suçlamalar düşürüldü. Dolly hayatına yeni bir sevgili bularak Los Angeles'ta yaşamaya devam etti ve 1961 yılında 80 yaşında yatağında eceliyle özgür bir kadın olarak öldü. Evcil bir insanı tam 10 yıl boyunca kocasının tepesinde saklamak, cinayet işletmek ve sonunda tamamen cezasız kalmak. Dolly'nin bu tutkulu aşk macerası böylelikle sona ermişti. İnsan zihninin sınırlarının ne kadar korkutucu olabileceğini görüyor musunuz? Eğer hikaye ilginizi çektiyse videoyu beğenmeyi ve bu tarz akıl almaz gerçek olaylar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, karanlıkta kalmayın.